بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه. Dalam keadaan semacam ini, ia memerlukan pendorong yang bisa menggiringnya kepada kebaikan, taat kepada Allah, dan menggairahkannya kepada kebaikan, serta membutuhkan perkara yang menahan dan mencegahnya dari perbuatan maksiat, mengendurkan nafsunya dari perbuatan jelek. Pendorong dan pengekang itu adalah raja, mengharap bantuan Allah, dan khauf, takut akan tindakan Allah. Harapan yang ditujukan kepada besarnya ganjaran dan bagusnya janji Allah, yakni beraneka kemuliaan dari Allah, dapat menggiring dan mendorong nafsu untuk berbuat taat dan beribadah kepada Allah. Sedangkan takut terhadap pedihnya siksa Allah bisa mencegah nafsu dari berbuat maksiat dan menjauhkan atau mengendurkan nafsu dari perbuatan maksiat itu. Nah, dalam keadaan seseorang menjalankan ibadah, kadang-kadang nafsu kita timbul kendur, timbul malas, timbul berat. Nah, untuk menggairahkan nafsu kita yang sudah mulai kendur beribadah itu, agar bergairah kembali, maka kita di situ diperintahkan untuk bersifat dengan raja, mengharapkan rahmat Allah, mengingat ganjaran-ganjaran yang diberikan Allah ketika kita malas melakukan ibadah itu. Kita ambil contohnya sembahyang sunat subuh misalnya. Nah, kadang-kadang nafsu kita malas sembahyang ke sunat fajar atau sunat subuh. Nah, di situ kita disuruh mengingat betapa besarnya ganjaran Allah kepada orang-orang yang melakukan salat sunat dua rakaat sunat subuh itu. Antara lain apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sembahyang dua rakaat subuh itu nilainya di sisi Allah lebih berharga daripada dunia dan isinya. Jadi begitu kita malas untuk ibadah sembahyang sunat subuh, kita ingat, kalau aku sembahyang sunat subuh ini, aku akan mendapat ganjaran yang lebih baik daripada dunia dan isinya. Bila aku kada sembahyang, berarti aku kehilangan kesempatan itu. Artinya, sembahyang sunat subuh dua rakaat itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Artinya adalah, andaikan kata kita mempunyai harta sepenuh dunia, kemudian harta kita itu kita sedekahkan, nah, kaya apa ganalnya pahalanya? Kita beisi harta seduniaan nih, hibak harta kita, penuh seluruh dunia dengan harta kita. kita sedekahkan, ganal banar pahalanya. Lebih besar lagi pahalanya kalau kita mampu sembahyang sunat subuh dua rakaat. Nah, itu kita mengingat itu agar bisa mendorong nafsu kita yang mulai kendur, mulai malas untuk melakukan salat sunat subuh dua rakaat itu. Kita ambil contoh lagi, umpamanya sembahyang sebelum asar atau qabliyah asar empat rakaat. Nah, kadang-kadang timbul di hati kita ada berat, ada malas, ada kulir melaksanakan qabliyah asar empat rakaat itu. Nah, kaya apa supaya kita rajin, supaya kita mau? Kita ingat apa sabda Rasulullah? Ujar Rasulullah, "Rahimallah man shalla qablal asri arba'an." Allah sayang kepada orang yang sembahyang empat rakaat sebelum asar. Nah, begitu kita malas untuk sunat sebelum asar empat rakaat, kita ingat hadis Nabi yang menyatakan bahwa Allah itu sayang kalau aku nih sembahyang empat rakaat sebelum asar. Kalau aku kada sembahyang, berarti aku kada disayang Allah. Kalau kada disayang Allah, napa artinya? Jadi aku mesti sembahyang empat rakaat sebelum asar. Karena ujar Nabi, Allah sayang kepada orang yang sembahyang sebelum asar itu empat rakaat. Nah, mengharapkan sayang Allah kepada kita itu bisa menimbulkan gairah, menimbulkan keinginan untuk melakukan sembahyang sunat asar itu empat rakaat. Nah, disuruh mengingat itu bila mana nafsu kita mulai malas berbuat kebaikan. Nah, kemudian lagi di dalam kita beribadah itu satu saat akan timbul dorongan nafsu untuk melakukan maksiat atau melakukan hal yang sia-sia. Di situ kita disuruh mengingat. Mengingat apa? Mengingat betapa pedihnya siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang-orang yang melakukan maksiat. Nah, kita mengingat itu. Barangkali dengan mengingat siksaan Allah itu, nafsu kita jadi terkekang untuk melakukan satu maksiat. Kalau aku melakukan maksiat, habis melakukan maksiat ini, habis umurku, berarti aku su'ul khatimah. Banyak orang-orang yang begitu melakukan maksiat, mati. Nah, barangkali aku termasuk itu. Begitu aku melakukan maksiat, mati, nah, maka aku su'ul khatimah. Sedangkan Rasulullah menjelaskan bahwa al-a'mal bil khawatim. Amal perbuatan kita itu yang dipandang Allah di ujungnya. Kita sembahyang, beribadah, macam-macam. Begitu hendak mati, maksiat. Nah, itu yang dipandang oleh Allah. Amal itu ujungnya. Nah, jangan-jangan kalau aku berbuat maksiat ini, pas aku mati, nah, jadi su'ul khatimah. Nah, ingat yang demikian itu barangkali bisa mengurangi keinginan nafsu untuk melakukan maksiat atau menentang hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu fungsinya raja dan khauf ini. Ini adalah aqabatul bawa'its ngarannya. Artinya apa? Jalan sulitnya pendorong yang dihadapi oleh hamba tersebut. Itu pasti ada terjadi dalam diri seorang hamba yang melakukan perjalanan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk memangkas dan menebangi aqabatul bawa'its ini, ia membutuhkan dua perkara, yaitu raja dan khauf. Raja artinya mengharapkan dapat, dapat kemuliaan, dapat rahmat dari Allah. Sedangkan khauf artinya takut kepada ancaman dan siksa Allah. Maka hamba itu pun melangkah lagi, menerobos Aqabatul Bawa'its dengan pertolongan Allah Azza wa Jalla. Nafsunya mulai malas tadi sudah berbuat taat, begitu inya ingat anugerah Allah yang diberikan kepada orang yang taat, oh, nafsunya mulai bergairah pulang. Asalnya kulir sembahyang sunat subuh, tapi karena ingat tadi, bangkit. Asalnya malas sembahyang sunat asar empat rakaat, karena ingat sayang Allah, bangkit. Dan ia berhasil melampauinya. Maka hamba itu pun melangkah lagi menerobos Aqabatul Bawa'is dengan pertolongan Allah Azza wa Jal, dan ia berhasil melampauinya. Begitu selesai menebangi Aqabatul Bawa'is ini, ia berniat kembali beribadah. Nah, sudah normal pulang. Normal kaya asal pulang. Rajin pulang baibadah, lawan maksiat kada wani kaya dahulu pulang, bebulik bagus sudah. Begitu selesai menebangi Aqabatul Bawa'is ini, ia berniat kembali beribadah, tidak ada lagi yang merintangi dan tidak ada yang mengganggunya. Ia juga menemukan pendorong dan pengajak, sehingga ia bersemangat sekali dalam beribadah. Mulailah ia beribadah dengan senang, bergairah, dan bergembira hingga dapat mengekalkannya ibadah itu. Nah, jadi itu gunanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan kepada kita tentang ganjaran amal. Siapa melakukan ini, maka dibalas Allah demikian. Siapa yang melakukan perbuatan taat ini, dibalas Allah seperti ini. Siapa yang melakukan maksiat ini, siksanya macam ini. Itu disampaikan oleh Nabi. Gunanya apa? Untuk menimbulkan di dalam hati kita harap dan takut itu. Harap dan takut itu sangat berguna untuk kelangsungan ibadah. Nah, baibadah sudah selesai, artinya halangan. Begitu inya kendur, raja diharapnya. Begitu inya handak berbuat maksiat, khauf ditampilkannya, sehingga ibadahnya jadi mulus, jadi bagus sudah. Tetapi sesudah merenungkan dengan sungguh-sungguh, ternyata ibadah yang agung ini yang ia telah berpayah-payah menghadapi berbagai rintangan dan halangan, ada cacatnya yang sangat besar, yaitu riya dan ujub. Ibadah yang sudah dilaksanakannya dengan bagus, dengan rutin, itu ada cacatnya. Apa yang membuat ibadah yang sudah bagus tadi cacat? Karena kadang-kadang adanya sifat riya dan ujub. Kadang-kadang ia menampak-nampakkan ibadahnya kepada orang lain, yang mengakibatkan ibadahnya menjadi rusak. Kalaupun tidak mempertontonkan ibadahnya riya, malahan ia selalu mencela dirinya, namun ia menghirani diri sendiri ujub. Kadang-kadang riya kadada, cuma datang ujub, yang membuat ibadahnya bisa kehilangan pahala dan menjadi rusak. Ujub itu mengagumi diri sendiri. Begitu kita tuntung melaksanakan ibadah yang luar biasa sulit, kita mampu, nah, kadang-kadang kita merasa kagum dengan diri kita, merasa bangga dengan diri kita. Nah, itu ngarannya adalah ujub. Ujub ini menurut pendapat ulama, ada yang mengatakan menghilangkan pahala ibadah itu, ada yang mengatakan menghilangkan kelipatgandaan ibadah. Ada yang mengatakan bahwa ujub itu menghapus pahala. Ada yang mengatakan bahwa ujub itu menghapus berlipat gandanya pahala. Kadang-kadang seseorang terhindar daripada ria. Misalnya di tengah malam, di rumah, saurangan, dalam kamar, siapa ada melihat. Inya kada ada ria. Cuma dalam hatinya ada perasaan mengagumi dirinya, membanggakan dirinya karena mampu melakukan ibadah nang orang lain belum tentu kawa. Nah, kekaguman terhadap diri sendiri itu disebut ngarannya ujub. Nah, orang yang sudah bagus ibadahnya tadi, sudah lancar, sudah rutin, itu bisa datang penyakit. Macam kaya penyakit hama. Nah, ini paham banih sudah bagus, dimulai awal dirintis, mulai tanahnya dibaiki, dipupuk, ditanam, disiram, dijaga bagus sudah tanaman nih. Nah, di tengah-tengah bagus tanaman itu bisa datang hama atau ulat nang merusak tanaman itu. Nah, di sini lagi-lagi hamba tersebut menghadapi jalan yang sulit, yakni yang disebut aqabatul kawadih, jalan yang sulit berupa hal-hal yang membuat cacat ibadah. Nah, jadi nang kaya kita tanaman itu kada kawa lepas daripada perhatian, kada kawa lepas daripada penjagaan sampai membuahkan buah. Kada kawa imbah kita beribadah selesai, kada kawa. Dijaga, diurus sampai inya menghasilkan buah. Nah, kaya itu jua ibadah kita, baik ibadah yang lalu atau ibadah yang sedang dikerjakan, kada kawa dibiarkan, kada kawa kada diperhatikan sampai habis umur kita. Jalan yang sulit berupa hal yang membuat cacat ibadah, yang harus ditebas atau ditebang dan dimusnahkan. Ia harus menebasnya dengan ikhlas, kalau inya ria, dan ingat bahwa apa yang ia laksanakan merupakan anugerah Allah. Itu kalau ujub. Begitu kita merasa kagum dengan diri kita, begitu kita merasa bangga, "Wah, untung banar hari ini aku kawa menggawi, melaksanakan ini. Untung banar aku hari ini kawa ini, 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 ini." Nah, itu mesti diingat supaya jangan ujub, bahwa mampunya kita itu adalah anugerah Allah, pertolongan Allah, agar kebaikan yang dikerjakan dapat selamat. Ia pun mulai menebas aqabatul kawadih ini dengan seizin Allah. Lalu inya memerangi ria itu, memerangi ujub itu. Ia menebasnya dengan bersungguh-sungguh dan berhati-hati serta waspada, mengandalkan pemeliharaan Allah yang Maha Kuasa dan bantuan kekuatan dari-Nya. Nah, kaya apa supaya terhindar daripada ria? Ria itu bisa datang kepada kita waktu kita hendak beramal. Belum lagi mulai beribadah, sudah ria. Ria itu bisa datang kepada kita di waktu kita sedang beramal. Dan ria itu bisa datang kepada kita begitu kita selesai amal. Bahkan seseorang itu bisa ria dengan ibadah yang dia lakukan 20 tahun yang lalu. Inya beribadah 20 tahun yang lalu baik, murni, ikhlas. Nah, Sekarang ibadah yang dikerjakannya 20 tahun itu menjadi ria. Itu bisa terjadi. Nah, jadi ria itu setiap saat bisa datang kepada ibadah kita. Kalau ria sebelum ibadah, itu jelas sudah menghilangkan nilai ibadah. Kalau ria di pertengahan ibadah, kalau kada lakas-lakas kita menghapus, membakar ibadah. Nah, kita sembahyang umpamanya, rahatan sembahyang, gugur tahi cacak ke tangan kita. Nah, itu kita wajib segera menghilangkan tahi cacak ini. Amunnya karing, namunnya karing kawa, nah, dijauhakan. Bila kita ganaakan, batal sembahyang kita. Nah, sama ria itu, kalau kita rahatan beribadah, datang kepada kita, bila kita lakas maubatinya, lakas menjauhkannya, kada apa-apa, masih dimaafkan oleh Allah. Kita sembahyang, datang angin ribut, tabuka aurat. Lakasi ditutupi, kada apa-apa, dimaafkan Tuhan. Amun dibiarakan angin ribut membuka aurat, nah, membatalkan sembahyang. Nah, kaya itu jua ria di pertengahan ibadah. Nah, ria sesudah ibadah mengisahakan dengan kebanggaan ibadah nang telah lalu, tanpa ada tujuan-tujuan lain selain untuk menampakkan ibadah. Aku dahulu 20 tahun yang telah lalu, aku kawa sembahyang nitu semalaman tu 200 rakaat, kawa. Bekisah, bearai, kada tujuan, cuma bearai banar haja. Nah, itu ria sesudah beramal. Ini dikhilafkan ulama. Ada yang mengatakan itu mengganggu ibadah, merusak. Ada yang mengatakan haram tapi kada merusak. Itu ba'dal amal. Tapi kalau kita mengisahkan ibadah kita yang telah lalu itu dengan tujuan untuk menggairahkan kepada orang nang kita khitab, orang nang kita pandiri, itu kada jadi masalah. Kita bisa menyuruh orang, nah, ikam gawi ini nah, sembahyang semalaman 100 rakaat. Ikam gawi itu, laksanakan itu bagus. Aku 20 tahun telah lalu, aku gawi itu semalaman 100 rakaat. Nah, bukan kita bearai, cuma untuk menggairahkan inya bahwa kita sudah menggawinya itu. Kita sudah mempraktikkan itu. Tujuan kita bukan apa-apa, hanya untuk menggairahkan inya supaya menggawi. Nah, itu kada jadi masalah, lain ria ngarannya. Manakala ia selesai menebas semua akabah, manakala dia selesai melalui jalan-jalan sulit ibadah, barulah ia bisa mengerjakan ibadah sebagaimana mestinya dan selamat dari cacat. Namun ketika ia kembali merenungkan, ia mengerti, ia mengetahui bahwa dirinya tenggelam di dalam lautan anugerah dan nikmat Allah, seperti pertolongan, penjagaan, tunjangan, pemeliharaan, dan kemuliaan dari Allah. Nah, kalau sudah kita bisa menghindarkan daripada ria, kita bisa menghindari daripada ujub, ibadah kita bagus, sudah teratur, di situ kita ingat bahwa kita telah mendapat nikmat yang luar biasa dari Allah. Kita telah mendapat pertolongan dari Allah. Kita dapat penjagaan dari Allah sehingga bisa melakukan ibadah ini. Dan ia khawatir akan menjadi lupa untuk bersyukur kepada Allah, sehingga mengakibatkan dirinya terperusuk di dalam kekafiran. Nah, jadi setiap kali kita selesai melakukan ibadah, itu jangan lupa untuk bersyukur kepada Allah, supaya jangan terperusuk ke dalam kekafiran, mengingkari nikmat Allah, yang menyebabkan ia diturunkan dari derajat luhur, yakni derajat orang-orang yang melayani Allah yang bersih dari pamrih, selain untuk mendapatkan ridha Allah, juga bisa menyebabkan musnahnya nikmat Allah yang mulia, yaitu bermacam-macam tindakan halus dan baiknya perhatian Allah kepadanya. Antara lain diajarkan kita di dalam doa. Dalam doa itu kita diajarkan, doa itu hendaknya dimulai dengan alhamdulillah, ditutup dengan alhamdulillah. Apa gunanya itu? Untuk menunjang agar doa ini kabul. Kenapa dimulai dengan alhamdulillah? Nah, kita berdoa alhamdulillahirabbil alamin, ini, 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 kena ujungnya walhamdulillahirabbil alamin. Nah, awal akhir doa itu alhamdulillah, mengingatkan kepada kita bahwa pertama, kita mensyukuri kepada Allah keinginan atau geritik hati yang dibukakannya kepada kita untuk berdoa. Kita nih ada handak berdoa lawan Tuhan, itu nikmat, itu anugerah Allah. Kemudian kita kawa berdoa, itu nikmat Allah. Nah, makanya doa itu mulailah dengan memuji Allah, alhamdulillah. Lalu kita baca doa, baca doa, baca doa, kita menyadari bahwa kita ini bisa melaksanakan, mengucap doa ini, bisa menyampaikan permohonan ini kepada Allah, itu berkat Allah jua. Nah, ditutup lagi dengan walhamdulillahirabbil alamin. Padahal kaitulah mestinya semua ibadah. Awal ibadah dimulai dengan syukur bahwa kita ada minat untuk ibadah, dan ujung ibadah pun diakhiri dengan syukur, artinya kita diberi kemampuan untuk melakukan ibadah itu. Nah, jadi syukur kepada Allah sesudah ibadah itu kadang-kadang terlupakan oleh orang-orang yang beribadah. Sekali lagi, ia terbentur pada jalan yang sulit, yang disebut Aqabatul Hamdi wasyukri, jalan sulitnya memuji dan bersyukur. Walaupun kada di mulut, alhamdulillah, kada jadi soal, tetapi dalam hatinya bahwa mengakui inya telah menerima nikmat yang besar dari Allah. Itu syukur. Syukur tuh intinya adalah mengakui bahwa nikmat yang diterimanya ini adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi, ia terbentur pada jalan yang sulit, yang disebut Aqabatul Hamdi wasyukri, jalan sulitnya memuji dan bersyukur. Buru-buru ia bertindak menghadapi akabah ini sampai berhasil bisa menerobosnya dengan apa yang memungkinkan, yaitu selalu memuji dan mengucap syukur sebanyak-banyaknya berkenaan dengan keagungan nikmat yang jarang diberikan kepada orang lain. Seusai membereskan Aqabatul Hamdi wasyukri ini dan ia turun, tiba-tiba ia menemukan apa yang menjadi maksud dan yang ia cita-citakan sudah berada di depannya. Belum lama berada pada tingkat memuji dan syukur ini, ia terjatuh pada lapangan karunia Allah dan gurun kerinduan kepadanya Allah serta pelataran cinta kepadanya. Artinya, orang yang beribadah dengan benar melalui tahapan-tahapan itu dan inya dapat mengatasi rintangan-rintangan itu sampai akhirnya dia ke rintangan yang terakhir, mensyukuri ibadah. Nah, kalau sudah sampai ke situ, kawa inya beribadah, inya akan merasakan bagaimana dekat dengan Allah, bagaimana merasakan nikmat dan manisnya ibadah. Lalu sampailah ia ke petamanan ridha Allah dan kebun rasa senang, tentram hingga sampai ke permadani rasa tenang. Tingkatan dekat dengan Allah serta majlis munajah menghaturkan permohonan kepada Allah bisa memperoleh berbagai kemuliaan dan karunia. Ia bernikmat-nikmat dalam keadaan yang menyenangkan itu, senantiasa gembira dalam sisa usianya. Tubuhnya berada di dunia, tetapi hatinya sudah berada di akhirat. Tinggal menanti panggilan Allah hari demi hari, sampai-sampai ia merasa bosan dan enggan memandang semua makhluk yang hidup di bumi Allah, serta merasa jijik apabila mata hatinya melirik kepada dunia. Ia sudah mempunyai rasa cenderung kepada maut dan hendak menyempurnakan gairah hatinya kepada golongan makhluk yang luhur, yakni golongan para malaikat. Akhirnya ia didatangi utusan Allah dengan membawa rasa nyaman dan wewangian, membawa kabar gembira dan keridhaan dari sisi Tuhan, tanpa sedikit pun tercampur kemurkaan. Selanjutnya utusan itu memindahkannya dalam keadaan senang hati, kegembiraan yang sempurna, dan ingin segera meninggalkan dunia yang fana ini menuju singgasana Allah dan tempat menetap, yakni pertamanan surga. Ia memandang dirinya yang lemah itu akan memperoleh kenikmatan abadi dan keratun yang besar sekali. Di sana ia bakal menerima tindakan Allah yang halus, balas kasih yang menyuluk, penghormatan yang menyenangkan, dan diperkenankan mendekat kepada Tuhannya. Suatu kenikmatan dan kemuliaan yang tiada taranya. Setiap hari ia selalu meningkat hingga tak terbatas. Demikianlah keberuntungan yang teramat besar. Demikianlah kerajaan yang luhur. Alangkah bahagianya hamba itu, hamba yang beruntung dan tempat yang bagus. Aku memohon kepada Allah Ta'ala, semoga Dia berkenan memberikan anugerah dan nikmat yang agung kepadaku dan kepada Anda sekalian. Hal itu bagi Allah bukanlah masalah sulit. Semoga Allah tidak menjadikanku termasuk golongan yang hanya mendapatkan bagian sifat mendengar, mengerti, dan melamunkan dari urusan kebahagiaan abadi ini, tanpa mampu mengambil manfaat. Semoga Allah tidak menjadikan ilmu yang kita tuntut ini akan menjadi hujah yang mengalahkan diri kita kelak di hari kiamat. Semoga Allah memberikan kemudahan kepada kita semua untuk mengamalkan ilmu itu menurut apa yang diridai Allah. Allah adalah Zat yang Maha Pengasih dan Maha Pemurah. Semoga Allah memberikan rahmat, takzim, dan kesejahteraan buat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekeluarga, juga meningkatkan keutamaan dan kemuliaan beliau. Nah, inilah urutan keterangan yang diilhamkan Allah kepadaku mengenai jalan ibadah. Kesimpulan dari keterangan di atas ialah perkara yang dihadapi seseorang yang hendak berkhidmat, melayani, dan beribadah kepada Allah Ta'ala itu ada tujuh. Jadi ibadah nang kita lakukan ini nah, agar bisa sampai ke hadirat Allah, bisa diterima oleh Allah apabila kita sudah melalui tujuh tahapan ini. Salah satu antara tujuh ini kita kada lulus, ibadah kita ditolak di sisi Allah. Pertama, aqabatul ilmi, jalan sulit ilmu. Kaya apa haja kita baibadah, mun kita kada bailmu, ditulak Allah. Amal yang tidak berdasarkan ilmu, mardud, ditulak. Walaupun bujur, walaupun bujur, tapi inya kada mangaji. Pas takana bujur haja, ditulak Allah. Jadi amal nang kita gawi ini, ibadah nang kita laksanakan ini, musti dasarnya kita ada ilmu. Ada ilmu. Nah, jadi tugas pertama menuntut ilmu. Ilmu nang mana? Ilmu nang sehari-hari ibadah kita lakukan. Ilmu kaya apa sembahyang, ilmu kaya apa syarat-syaratnya, rukun-rukun sembahyang, ilmu kaya apa nang gawian sehari-hari. Sebab ibadah tanpa dasar ilmu itu adalah ditolak. Kita kada tahu, ni juhur kah ari, sudah kah balum kah? Kada punya ilmu. Kakanya ada ilmu, inya kan kawa mengetahui, oh, matahari sampai di mana. Inya kada punya ilmu. Juhur ni masuk kah kada kah? Ayo sembahyang nah juhur. Sembahyang juhur. Tuntung juhur, hanya tahu pada ari jam 2. Nah, sah lah sembahyangnya? Kada sah, karena kada berdasar ilmu. Padahal bujur inya. Buka puasa, buka kah sudah orang puasa ni, balum kah? Ari pina kadap, puput kada terdangar bebunyi, buka kah orang puasa kada? Biar buka sudah pina kadap ari nah buka puasa. Kada berdasar ilmu, buka ai puasa. Sekalinya ari jam 7 sudah malam. Nah, sah lah puasanya? Kada sah, karena bukanya itu kada berdasar ilmu, kada berdasar satu keyakinan, pengetahuan. Kada kawa nang tarawahan itu. Jadi ilmu nang pertama, jalan nang mesti dilalui. Nang kedua, habis kita menuntut ilmu, aqabatut taubah, jalan tobat. Ibadah kita jelas sudah ditolak Allah kalau kita belum tobat. Sembahyang kah, handak naik haji kah, handak napa kah, bila belum tobat, Allah kada katuju. Sebab orang nang handak melayani Allah ini harus orang-orang yang kekasih Allah. Kalau orang nang kada dikasihi Allah, coba-coba handak jadi pelayan Allah, ditolak Allah. Nah, kaya apa cara supaya kita jadi kekasih Allah? Tobat. At-taib habibullah. Orang yang tobat tuh kekasih Allah. Nah, at-taib habibullah. Orang yang tobat itu kekasihnya Allah. Jadi tobat dahulu. Jangan lagi berbuat dosa ini, sesalilah ini, berhentilah dari ini dosa. Cita-citalah jangan maulang lagi. Tobat dulu. Syaratnya tobat kenapa? Berhenti. Kan bila orang menyesal pasti baampih. Bila kada baampih, kada menyesal ngarannya. Jadi tobat tuh menyesal, baampih, kada lagi. Orang misalnya memakai utas amas, si laki-laki bautas amas. Nah, bautas amas. Lalu inya sembahyang. Diterima Allah lah sembahyangnya? Kada diterima Allah. Kenapa? Itu ada maksiat di awaknya itu nah. Karena inya menghadap Allah dalam keadaan kada disukai Allah. Musti tubat dahulu. Amun dipaculnya pang utas, diandaknya ka dalam kantong, sama itu mahulut Tuhan ngarannya. Pacul utas, andak dalam kantong. Ini basambahyang, pasang pulang. Kenapa kaya itu? Di kantong kah maandak, Tuhan tahu haja. Jakanya inya pacul utas nitu, nah aku manyasal, kada handak lagi bautas ini, simpani. Nah, itu hanyar tubat ngarannya. Nah, kaya itu. Tubat, aqabatut taubah. Nah, sudah tubat, sudah tubat, baibadah sudah kawa. Tapi inya kena ada apa, menghadapi halangan rintangan. Aqabatul awaiq. Begitu handak baibadah, ada halangannya, ada rintangannya. Handak sambahyang bajamaah, ada orang handak batutukar. Ada handak sambahyang, handak ka pangajian, ada masalah ini. Ada penghalang-penghalang dunia, penghalang syaitan, nafsu nang menghalangi. Nah, dibirisakan itu hanyar kita kawa baibadah. Nah, kemudian nang keempat nang dilalui pulang aqabatul awarid, jalan sulit yang mendatangi kita. Sudah bagus kita kawa menghindarkan dunia, kawa menghindarkan nafsu, kawa mengalahkan syaitan, kita baibadah. Nah, kena ada pulang datang bisikan-bisikan, amun ikam baibadah malulu, kaya apa ikam kena maungkusi anak, kaya apa ikam kena memberi makani, kaya apa ikam menyakulahakan inya. Nah, itu halangan-halangan nang datang sesudah kita melakukan ibadah. Jadi ikam sadangi haja baibadah nitu, bagi ibadah ada, bausaha ada. Nah, ini sudah mengurangi nilai kita. Nah, itu mesti dilalui. Kaya apa kena caranya menghadapi itu? Nah, kena pengarang akan menyebutkannya. Yang kelima yang kita lalui, aqabatul bawais. Ya tadi, kadang-kadang kulir baibadah. Nah, ini caranya supaya rajin. Kadang-kadang kanapa hati handak buat maksiat, nah kaya ini caranya mengekangnya. Yang keenam, aqabatul kawadih. Jalan sulit berupa yang cacat, mencacatkan. Kadang-kadang ibadah sudah rajin, sudah bagus, tapi ria pulangnya ada, ujub ada. Nah, kaya apa caranya menghindarkan itu? Yang ketujuh, sudah selesai ibadah, sudah selamat semuaan, ada lagi sebuting tugas kita, aqabatul hamdi wasyukur, yaitu merasakan syukur kepada Allah, memuji kepada Allah. Nah, jadi tujuh macam jalan itulah yang hanya bisa menyampaikan ibadah kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sempurnanya keterangan mengenai tujuh macam akabah ini, sempurna pulalah kitab ini, kitab yang menerangkan jalan orang yang beribadah menuju surga. Selanjutnya kami akan menerangkan pelaksanaan ibadah ini secara ringkas yang memuat paidah-paidah yang dimaksud dari pelaksanaan ibadah. Masing-masing paidah akan kami jelaskan dalam babnya sendiri-sendiri, insya Allah. Semoga Allah memberi taufik dan kebenaran dengan anugerahnya. Tiada daya menyingkir dari maksiat dan tidak ada kekuatan mengerjakan ibadah kecuali dengan pertolongan Allah. Nah, yang pertama, akabah pertama, akabatul ilmi. Kalau kita handak baibadah, kita mesti ada ilmu. Ilmu apa? Nah, kena sidin menerangkan ilmu apa mestinya nang kita tuntut, bekal kita ibadah itu. Jadi sidin akan menerangkan satu persatu dengan luas kaina tentang tujuh hal-hal tadi, kaya apa caranya menghadapi, kaya apa cara menyikapinya, supaya bisa dilalui. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة.